Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Hnub no kuv kuj yog tsis muaj hauj lwm ua thiab yom, ces nkaus li kho kho siab thiab na yom, ces kuv yuav los hais ib zaj zaj tshoob rau peb ib tsoom phooj ywg tau mloog ua si na. Cov zaj tshoob no los kuv twb yog kawm hauv YouTube los thiab xwb yom, tiam sis mas kuj nkaus xav xav hais na yom, ces kuv lam muab hais tso rau hauv kuv tshooj YouTube xwb. Ho yog leej twg ho nyiam mloog thiab ho nyiam kawm no los peb sib cog kawm mus ua ke na. Peb txoj kev cai dab qhuas no ces yog peb txoj kev cai Hmoob los tias tshoob kos no ces peb tso tseg tsis tau yom. Tsis nyob rau sab ntuj twg los kaum av twg los peb yeej tso tsis tau cia, peb yeej yuav tsum tau kawm yom. Tab sis mas ua ntej yuav hais no los zam txim tag nrho rau cov niam cov txiv uas nej twb txawj txawj hais lawm yom. No mas kuv lam los hais ua si, ua kev lom zem ua si xwb, tej zaum kuj hais yog los kuj muaj, tej thaum muaj qee lo hais tsis yog los kuj muaj thiab. Qhov twg ho hais tsis yog los nej ho pab qhia rau kuv thiab, ho sau ntaub sau ntawv rau kuv tshooj YouTube qhia kuv thiab, kom kuv ho paub xyaum mus ntxiv thiab ntawd na. Ua ntej kuv yuav hais no, kuv yuav hais zaj tshoob hais tias cheb plag na thiab tsa niam txiv ncej dab ncej qhua na mog. Hais zoo li kuv phooj ywg zoo nkawm kwv luag, phooj ywg zoo nkawm kwv luag, zoo li tsaus ntuj kuv nag hmo lam tu sim yau, wb tsuas yeem cuav tau kev neeg tuaj coob npau nploos, ho kev tsav tuaj ntau npau tshuaj, wb tsuas cov kwv cov tij tuaj no tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no, nws peb tas peb tau los mus txhub ntsiab ne, ntshe tsuas tuaj no tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no, nws peb tas peb tau los mus nqaim liab ne, ntshe tsuas tuaj hauv tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no, nws peb thoob peb thawv los mus cawm iab no, yuav zoo li lag yau, wb tsuas cov kwv cov tij tuaj no tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no, nws peb tas peb tau los mus txhub kwv ne, ntshe tsuas tuaj no tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no, nws peb tas peb tau nqaij luam zwv ne, ntshe tsuas tuaj hauv tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no, nws peb thoob peb thawv los mus cawm hu ne, phooj ywg kwv sib luag zoo li lag yau, wb tsuas tuaj rau tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no, nws peb tshaj peb tsuag los mus taws ntsees ces no tag yuav rais lawm fim seeb hauv txhua Yuav tsa yim ces tub tseem los mus lus viam wb li sawv li tseem los ua lawm kuv niam kuv txiv tom no nws ib los tsaug ne zoo li lag yau. Wb tsuas cov kwv cov tij tuaj rau tag lawm kuv niam kuv txiv nyab nees nus tom no es nws peb tsag peb tsuag tawm sub li ntsia tub tseem los mus lus yias wb li sawv li tseem los ua lawm kuv niam kuv txiv nyab nees nus tom no es nws ib los tsaug yim ne zoo li lag yau. Wb tsuas cov kwv cov tij tuaj tsum tag lawm kuv niam kuv txiv nyab nees nus tom no es nws lub vaj lub tsev ntxhov tag lawm tes sis hnyav ces lag tub sib yau wb rov los wb yuav tu. Kuv niam kuv txiv nws 48 nploos siab ne zoo li lag yau. Wb tsuas muaj lus vaj lawm nej tso nej pab hais rau kuv niam kuv txiv nws tub tim kuv nyab hlob es tes laus nkaus li hlob rab khaub rhuab nyiam kob toom liab ces li cheb tog txuas dhau tog tais kom kuv niam kuv txiv nws lub vaj lub tsev ces dub tag lawm tes sis hnyav ces lag tub sib yau wb rov los thiaj zoo tag lawm kuv niam kuv txiv nyab nees nus tom no es nws 48 nploos siab ne zoo li lag yau. Wb tsuas tuaj tsum tag lawm kuv niam kuv txiv nyab nees nus tom no es nws lub vaj lub tsev ntxhov tag lawm tes sis tsawv ces lag tub sib yau wb rov los wb yuav tu lawm kuv niam kuv txiv nyab nees nus tom no es nws 48 nploos plaws ne zoo li lag yau. Wb tsuas muaj lus vaj lawm nej tso nej pab hais rau kuv niam kuv txiv tom no nws tub kwv kuv nyab yau tes laus nkaus li hlob rab khaub rhuab nyiam kob toom tsawv ces li cheb tog txuas dhau tog tais kom kuv niam kuv txiv nyab nees nus tom no es nws lub vaj lub tsev ces dub tag lawm tes sis zawv es lag tub sib yau wb rov los thiaj zoo tag lawm kuv niam kuv txiv nyab nees nus tom no es nws 48 nploos plaws ne zoo li lag yau. Wb Wb tsuas cov kwv cov tij tuaj tsuj tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no nws tus xwm kab txhiaj meej nce dab ntuj qhuav qaug tag lawm tes sis hnyiab ces lam tu sis yau wb no tag yuav rais lawm fij seeb hauv txhua yuav tsab yim ces wb tes laus nkaus li hlo nkaus nyab nraug wb mus txog nraum roob ces wb li huab li lawm niam mus peb diaj tuaj rau nraum roob ces muaj lawm ib diaj wb li huab li lawm rau tus xeev zoo nrog wb yoog ces li kom nws tes laus kuv nrog txhawb laus kuv nrog tsaib kom kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no nws tus xwm kab txhiaj meej nce dab ntuj qhuav li sawv li tseeb los kav tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no es nws peb txheem peb tig mus txwv txoov no yuav zoo li lam yau wb tsuas no tag yuav rais lawm fij seeb hauv txhua yuav tsab yim ces wb tes laus nkaus li hlo nkaus nyab nraug wb mus txog nraum tom ces li tab tau wb lub caij los mus no sub ces wb li huab li lawm niam mus peb diaj tuaj rau nraum roob ces muaj lawm ib diaj wb li huab li lawm niam huab li lawm rau tus xeev zoo nrog wb no ces li kom nws tes laus kuv nrog txhawb laus na kuv nrog tsaib kom kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no nws tus xwm kab txhiaj meej nce dab ntuj qhuav li sawv li tseeb los kav tag lawm kuv niam kuv txiv nyab neej nus tom no nws npom no tis yuav phooj ywg ne kwv sib luag. Li no xwb ib tsoom phooj ywg, txawm hais tias kuv ho hais tsis raug thiab ho hais tsis zoo los kuj zam txim pub thiab yom, vim tias cov ntsiab lus los yog cov suab los kuv yog kawm hauv YouTube los thiab xwb yom. Tej zaum kuv muab coj los hais tseg rau kuv tej me tub me nyuam, tej xeeb laj xeeb ntxwv lwm hnub dhau yus lawm los tej me tub me nyuam thiaj tau saib thiab xwb. Kuv yuav hais los xaus tseg li no xwb, ua tsaug nawb.